Աստծոյ արդարութիւնը։ Յիրաւի Աստուած բարի է Իսրայէլին, այսինքն՝ սրտով մաքուր եղողներուն։ Բայց քիչ մնաց, որ իմ ոտքերս ծռէին, ու մազ մնաց, որ իմ քայլերս սայթաքէին։ Վասն զի նախանձեցայ հպարտներուն, երբ ամբարիշտներուն յաջողութիւնը տեսայ, քանզի իրենց մահուան ժամանակն ալ ցաւ չունին, մարմիններն ալ պարարտ է։ Անոնք ուրիշ մարդոց նման նեղութեան մէջ չեն եւ ուրիշ մարդոց պէս չեն տանջւում։ Անոր համար վզնոցի պէս ամբարտաւանութիւնը զանոնք կը շրջապատէ, բռնութիւնը հանդերձի պէս զանոնք կը ծածկէ, անոնց աչքերը պարարտութիւնէն դուրս կ'ելլեն եւ սրտի խորհուրդներէն անդին կ'անցնին։ Ծաղր կ'ընեն ու չարութիւնով կը խօսին բռնութեան համար, հպարտութիւնով կը խօսին։ Բերաննին երկնքի դէմ կը դնեն եւ իրենց լեզուն երկրի մէջ կը պտտի։ Անոր համար իր ժողովուրդը հոս պիտի դառնայ ու առատութիւնով ջուր պիտի քամուի անոնց։ Ու կ'ըսեն. «Աստուած ինչպէ՞ս կրնայ գիտնալ, Բարձրեալին քով գիտութիւն կա՞յ»։ Ահա ասոնք են ամբարիշտները, միշտ յաջողութիւն ունին ու հարստութիւն կ'աւելցնեն։ Յիրաւի զուր տեղը իմ սիրտս մաքրեցի ու իմ ձեռքերս անմեղութիւնով լուացի, որովհետեւ ամէն օր կը տանջուիմ ու ամէն առտու կը խրատուիմ։ Եթէ ըսէի. «Ես այսպէս պիտի խօսիմ», քու որդիներուդ նենգութիւն ըրած պիտի ըլլայի։ Երբ խորհեցայ ասիկա իմանալու մասին, դժուար թուեցաւ իմ աչքերուս, մինչեւ որ Աստծոյ սրբարանը մտայ, անոնց վախճանը իմացայ։ Իրաւամբ դուն զանոնք սահուն տեղեր դրեր ես, կործանման մէջ իջեցուցիր զանոնք, ինչպէս յանկարծակի աւերմունքի մէջ ընկան, հատան ու վախերով կորսուեցան։ Ինչպէս երազ մը մարդուն արթննալէն յետոյ, այնպէս, ով Տէր, քաղաքին մէջ անոնց պատկերը պիտի անարգես։ Երբ իմ սիրտս ցաւեցաւ ու իմ երիկամունքներէս խոցուեցայ, ես յիմար էի ու չէի իմանար, քո առջեւդ անասուններու պէս էի։ Սակայն ես միշտ քեզի հետ եմ, դուն իմ աջ ձեռքէս կը բռնես։ Դուն պիտի առաջնորդես զիս քո խորհրդովդ ու վերջը փառքով զիս պիտի ընդունիս։ Ո՞վ ունիմ ես երկնքի մէջ, երկրի վրայ ալ քեզմէ զատ մէկը չեմ ուզեր։ Իմ մարմինս ու սիրտս կը մաշին, բայց Աստուած իմ սրտիս զօրութիւնը ու իմ բաժինս է յաւիտեան։ Վասն զի ահա անոնք, որ քեզմէ կը հեռանան, կը կորսուին։ Դուն կը սատկեցնես ամէնքը, որ շնութիւն կ'ընեն քեզմէ մոլորելով, բայց Աստծոյ մօտենալս բարի է ինծի։ Յոյսս դրեր եմ Տէր Եհովային վրայ, որպէս զի քո բոլոր գործերդ պատմեմ։ Ամէն։